Rada dla młodych lwiąt. Wizja. Proklamuję roztańczone szaleństwo sztormu katalizy, którym onegdaj byłem. Onieczłowieczy pryzmat skażonej sztuki, Shakti tańczącej całą swą mocą. Długie to były dni, kiedy się paczami kształtowałem wijącą się masę chaosu. Co wydarłem z niego, musiało koniecznie znaleźć ujście w porządku bogów. Budując mosty poprzez gwiazdy, światy, chtoniczne, celestialne, teluryczne, igniczne, terialne, aerialne, co ewokowałem w siebie i wyrzucając świat jako wielkie idee wielkiej magnificencji zawartych nie w słowach, a nieskończonych gestach niewyrażalnych. Teraz, pracujący pisarzu, artysto, filozofie, zatrzymaj się! Gest rimbaldowskiego rozprężenia, obsesji obłędu zapadającej się w wolę wielkościowej dysocjacji. Pragniesz zaryzykować większe niebezpieczeństwo. Pragniesz wyżegać swoją fiksację, swoją granicę, regulację, puścić się porządku. Będziesz cierpiał po trzykroć, świadomy swego szaleństwa, dopóki nie oczyścisz się z oskarżeń przeciwko sobie, twojej dzikiej potrzeby bezpieczeństwa. Tchórzu, ciężki żal saturnalnego ołowiu jest niczym w porównywaniu do rozgoryczenia cesarza niewolnika, imperatora żebraka, co złapany na struny imperatyw odpowiedzialności porusza się jak ślepiec poprzez las forteli, urojeń, gdzie jak gdyby jest należy, a choćby nie. Nie upadaj, nie waż się, będziesz jak ciemność obfuskacji, wielkiego rozkojarzenia, wściekłości lub łagodnego bełkotu nonsensu, zamknięty w swej niedoli, w złamanym pragnieniu bycia wolnym od świata, od jego pierwszorzędnej powagi. Ja zasługuję na pogardę, nie szarżując w młodości, roztwarzając ją na pokątne spektakle tańca z obłędem. O gdybym był mądrzejszy, pokonując wszystko, powściągliwy, a wyważony. Nie ma we mnie winy, jedynie żałość. Jednak, powstań ze zwycięstwem, mistrzu, komandorze autentycznej gwiazdy, co się zrodzi z ciebie, jeżeli takie jest twoje życzenie. Inicjaci Eleuzjów, ci, którzy przeszli jako szaleni bogowie i boginie lub pogodzili się z demarkacją porządku wyrwanego z chaosu, zwycięskie ich epifanie, szeroki ich wzrok, głodny chciwie ich intelekty serca. Zatrzymaj się, uświadczyłeś sztormu żarłocznych szarańczy? Potrzebujesz porządku, dziecię. Porządek jest śmiertelny, gniał nie ulega reformie. Mnoży korupcję, zaprasza chaos, aby nacierał rozrywając porządek. Dlatego potrzebujesz pierwszej wizji. Pożądasz wizji, inaczej straconyś na wzgardy. Cienie zmarłych śpiewają, gdybyśmy wiedzieli, abyśmy mogli, szepcząc w swej melancholii, roztrwonionym smutku. Afirmuj życie na każdym kroku, to jedyny moment, aby zrodzić gwiazdę. Pomiń resentymenty obrazu, otrzymanego cierpienia i bólu. Cierpiałeś? Znów będziesz cierpiał. Dopóki nie pokonasz metodą, dopóki nie zagryziesz zębów, pojawiając się w obrazie swej epifanii zwycięsko. Inaczej zgiń w bólu, cierpieniu, rzucasz na siebie klątwę sam. Armie łagodnych niewolników już krzyczą wściekle jak owce, gdy są prowadzone na rzeź Thanatosa. Musisz ponieść ryzyko, jeżeli chcesz kształtować porządek, aby komanderować, pokonywać. Tam, gdzie inni się nie odważyli, tam ujarzmiasz świat ty. Niechże twoje myśli a idee lotne, gwiezdne rozprzestrzeniają się płodnie przez wszystkie światy w szarży. Bądź pierwszy rangą zawsze, wielkim zrozumieniem, ogromnym we wglądzie, mądrym jak smok, co rozpościera swe skrzydła poprzez światy. Niechże oceany głębi, kosmicznych przestrzeni Posejdona będą zawstydzone otchłanią twojego umysłu, substancją gwiazdy, gloryfikowany dziecię czasu. Powstajesz jako zdyscyplinowany mistrz, co rozdziela fortuny, a siły poprzez strumienie światów, kierując nimi w perfekcyjnie opanowanym obłędzie świata, jego wielorakiej płodności. Śmiesz zatrzymać się dla siebie. Straciłeś już swoją głowę, a kefalosie, co próbujesz powstrzymać? Mdłe poruszenia twego małpiego umysłu, rygor uchwycenia momentów, melancholii odchodzącego czasu. Twój umysł potrójnie zdobył, jest zachowany jako pryzmat. Twoje serce potrójnie unieśmiertelnione w złocie, jest światłem pryzmatu. Kartografię. Pragniesz rozrysować nową mapę spraw, o których inni nie śnili. Weź swe narzędzia, unaoczniając otchłanie, a światy transcendentne. W tym domu mieszkają twoje siły. Sekretem zrozumienia jest władza sprawiedliwości kosmicznej. Sekretem berła, synu, córko niebios jest ciągła szarża. Wywalczona pozycja wyższych atrybutów, co rozbrzmiewają przez świat. Tam zyskasz posłuch u światów, ponieważ ci, co jedni ze światem, są komanderami żywotnej boskiej ekspresji. Niechże twoi wrogowie zapadną się pod ziemię, kąsając niewolniczą zawiścią, zawstydzeni twoimi podbojami, onieśmieleni twoją wielkością, umniejszając wszystko, czego nigdy nie zdobyli, czego nigdy nie przeżyli, ich natury podobne pędrakom. Niebiosa otrzymują impresję, stoją niepokonane, to tyś się spod ich wrażeniem, jednak oddawaj wielkie impresje jak bogowie, jaśniej płomiennie, będziesz z nimi jedna, działając jak żmija, jak wąż, jak sokół. Nikt nie stanie w opozycji do tych, co są sprzymierzeni z najwyższymi, największymi siłami świata. Niebiosa ich wspierają, piekła ich wznoszą, otchłań patrzy przez nich, transcendentny świat błyszczy przez nich w glorii.
Szukasz tego w swoich studiach, w swoim akcie. Bądź przeklęty, ty poszukiwaczu, co powstaje z życiem niebios. Jest naturalne, zagrodzą ci drogę podboju. Jeśliś w niemocy błysku sztormu wielkości, jakże chcesz być naśladowcą? Dopóki nie pojmiesz, nie obejmiesz kosmicznej siły, bo z kości świata, będąc z nią jedny, kosmiczny świndlarzu, będziesz podążał projekcjami małej historii, żałosnych powtórzeń. Urwij się z łańcucha, jarzma historii. Stan pośrodku starożytnych, ogromnym wzrokiem obejrzyj wszystkie wydarzenia świata. Przyjrzyj się im, wyzwól z przeklętej teraźniejszości. Chcesz być jak bogowie, bądź jak bogowie, nie jak świnie, co myślą, że są bogami. Bogowie do bogów. Chcesz odnieść to do ziemi, ty bilu życia, już wiesz. Czytasz świat jako filozof alchemik, cesarz, mag. Błocić się w szczegółach nie przystoi. Przeszkodą intuicji wstrzemięźliwość wielkości. Pozwól siłą się prowadzić, twój umysł, tkanina świata to jedno. Reszta jest strukturą, zawartością, duchami, burzami i upiorami czasu. Jeżeli nie wiesz, co chcesz zrobić, nie waż się zaczynać. Doprowadzisz innych do ruiny. Jeżeli twoje motywy niejasne, urojone, powstrzymaj się. Będziesz ruiną innych, a siebie. Jeżeli jesteś pewien, przejrzysty dla niebios, krystaliczny w zamierzeniach, nie zatrzymuj się, dopóki nie podbijesz szaleństwem. Świat jest jedynie siecią, w którą się daje złapać, aby pociągnąć ją za sobą. Dopóki nie rozerwiesz złudzeń, tam staniesz się wolny. Taki był sekret niebiańskich córek i synów. Ten, co to pojął, jest prawdziwym człowiekiem drogi. Stary, zmęczony duch.